Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сӕмбӕлдысты лыггӕнинаг фарстатимӕ. Республикӕйы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гутнаты Аслӕнбег дзы фӕнысан кодта дыууӕ ахсджиагдӕры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы нӕй ӕргом, уыимӕ ма централон уагдоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ архайд. Уыцы дыууӕ фарстайыл не ууӕндынц адӕм дӕр. Гутнаты Аслӕнбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕндзӕн ӕрмӕст хицауады раст архайды руаджы. Уӕззау фӕлварӕн республикӕйӕн сси коронавирус дӕр. Пандемийӕйы рабӕрӕг кодта системӕйы лӕмӕгъ бынӕттӕ. Система здравоохранения, она сама по себе очень сложная вещь такая для однозначной оценки. Система здравоохранения в Осетии на сегодняшний день, я считаю, имеет две основные проблемы. Первая проблема – это отсутствие централизации и консолидации медицинских учреждений. Вторая проблема – это отсутствие прозрачности системы. К чему приводят эти проблемы? Проблем, конечно, достаточно много, но я считаю, что основные проблемы эти две. Вторая проблема, она вызывает недоверие людей. И мы всегда часто очень говорили здесь вот на парламентских наших совещаниях, на заседаниях о том, что здравоохранение должно быть более прозрачным.